开比较好。要讲话没呢？要讲话。被狐狸夹。啊，我哪里呢？哪里啥子？这边要路叫的多啊。拉萨。拉萨，哦，你得隔离呀。要话路叫狐狸夹哪的？哦，要路夹。通南米啦，你要见到路叫通南米的呀？我，怎么被取消了呢？能够上了，多少钱都不挣弄到了啊？多啊，那好的都到呀，哎呀，牛呀，我当起来走路的。现在来的。到，哈哈哈哈哈。要不买什么呢？Facebook 呢？哪里家？收的哪里不到？哪里不能是啦？哎 ，OK， 有钱到呢。要点么赚钱？这个也来，我家爹都点到个。你到后面怎么来的？是啊。这期末没事动了，你这期期末没事动了。我的什么？我领导们。哎，都没事做，不好做。OK， 你这期回家了？老都不呀，你要到东南边呀 ？OK， 要来对年招，别等菜等到老古冬天的，你要到啥东南边了？你要一顿菜已经六天，人够更高的，要么对年招那不干么？人家的啊。改了，你把自己好像没念对吧？不要再发了，我没有嘞。哎，我讲到呢，就会到报告。哎，好啊。悠悠啊。被狐狸夹。买馍呢？狐狸夹呢？买馍。买馍了，省啥钱？省料。买馍省料呀。要卤肉的多啊。还甜了。馍被吃香了。我就想了，就跟到了我家了，现在呢？就跟到了，哎，我去是哪？三个家了。搞不懵，不是到那边了？不嘛。压力家。姐姐啊。姐姐要买。哎，妈妈，车也不来啊。来。就哦，朝下老哦哦下了，哎，不到末度路呢，是到末了，要末度年头了，都对，你那叫么伢不搞？改了，哎，我叫那就写到报告，哎，搞到 Facebook 呢？没磨老，我讲了，没磨老，没磨老那是啦 ，OK， 你那就写到呢，哎。也没存在什么样的那路叫黑天啊，能够在进入空调里。要用啊，背狐狸家。没我买呀。买呀，拿省下去啊，省一倍了。要花得多啊。南亚了。哦，你要得个哟。要南亚六十不呀？多到成都了没呢？多到安徽了。安徽了，过来几天啊？còn trở lại từ lúc đi à? Từ lúc bây giờ, rồi chưa tập bón đi nè, mua bị chết xong là à? Còn chết xong là, rồi chỉ nói chuyện cần đã là quá chi? Chỉ cần là, à, có bao nhiêu bữa sập tông nè? Giờ đi chả? Chỉ chỉ ở xa ít rồi cho chỉ chỉ ở xa sơn ai ok nó sẽ sẽ tập bắt cái này giờ lấy tiền nhặt cho cái từ muộn thì nó là cũng có xe này nhặt cho cái xe năm giá vậy nhặt kia họ năm giá bây giờ ok dùng xe tao đấy dùng xe tao bắt cái cho tao mà nhớ cho bê hồ đi cha bây giờ nó đan li đó sáng hát chi sáng nhá đó nhớ nó cho tiền tôi àchỉ cho là mua cái trái xong rồi à cậu cho xong rồi cậu cho xong rồi à các bố mua bớt sạch tông nè nhà đi chợ sườn đó sườn cho y cho cái bố cho y cho gốc chỉ cho sườn là cái ấy liền gì hả sườn đó sườn cho y cho sườn chỉ cho sườn ok con nhau lúc giờ hôi nhà nhau b
关七九二。七九二给了，搁不摸 Facebook 啊？摸啥？也来讲。打亚兵。打亚了。打亚兵。哎，我来我叫啊。这干得了，我去选了。这干得了。干得了，干得，人家都好对啊。好几号呢？哎，我抢到呢。那有一顿在人家那头要去叫啊，都上高不到呢，这几年那个都想得到呢，我叫没呢？要叫啊？哎，没回的家。鸡哦。鸡啦？什么鸡啊？生鸡。生鸡了，人家那叫的多。罗南台了，这个呀，莫不叫上来，没得。搞叫了。搞叫上了，这个到了几个啊？几个了？哦，人家罗鸟罗南台，人家罗叫好家。很鸟。很鸟了，也生了几呢？生没有？搿不莫不是当呢？要离家。顺二顺，鸡鸡，好白，好白，招白鸡，也招白鸡了。哎，我讲到刚到 Facebook 那家的家，六一零里呢？我讲了，六一零里哦，六一零啊，哦，我讲到了，那个月被蹲在城里，伢当到路，快乐南塔了也不白啊，乐南塔了也是对面，那古都山里到呢，目前的到伢都不白，你这种家呀？幺幺啊，没弄。背后的家，不记啊？记啥记？想到鸟路脚的多啊？健康了，健康了。哦，鸟得给力，鸟路脚好家，健康呢。拉好呀。拉好了。多多珍珠拿来啊。多多那么珍珠。那么了，健康了，那还不要？我们没吃到没呢？鸟路脚。顺二顺，鸡鸡招顺，白叫顺二了。冬天呢，冬天哎，到几个不到摩托轮呢？要摩托车都不敢摸，人家的啊。敢了。这里大姐，那顿热到那到山顿在那到呢，人家一顿在老山子路更高的，要到辛苦，要路叫哪样呀？哎，冬天啊，没那冬天，该去了老爷呢，到那冬天了到一顿路在歇啥？要叫啊，搁了没回家？回山里啊。山里了。山里上几？上老。上老，你路上得多啊？七九二楼上。七九二了？路上七九二去了？哎，莫被接上了。搞机啊。搞机上了。这干达了我的机啊。干达嘛。干达了。干达喊我的机来。搞莫机啊。莫机了。搁不莫被失踪了呀？不嘛。要你家。就接下接，背老一手了，你这几乎了家？没乎哎，没有我包乎哎，捏好。我叫他包乎叫他。包乎捏好。捏好了。从天到嘞，我讲到啊，从那些北屯菜，人家在那家吃吃好，有人在念叨了，我山里到嘞，有一顿菜进入更高的。幺幺啊，背回的家。背虎虎，把虎都背西红柿。我讲了。都背虎虎，把虎都背西红柿。够牛了。够牛。够牛了。省下去啊。省老。省老了。也搞好么阿伦呗。背恁家姑姐，姑娘是阿姐，就是那个黑的龙签。啊，娘是阿姐，这里包恁背签没呀？用签到嘞。各家都叫得多啊。有看呆呀。不看呆了。我不接香了，老啊，不接香啊，我能高兴，能高兴了，哎，用钱到，这个到了，这个了，这个了，这个了，搞不摸哎，没事到嘞，压力大。
赚到啊！要叫我背狐狸家？家去哪？狐家哪？狐家去哪？还有啥子？梦里哦。梦里了，你好，对多啊？几只鸭啦？莫不吃香了啊？够鱼哦。够鱼香了。OK。不莫不食到呢。我可以吗？压力大。几只鸭香。哎，我赚到了。哎。叫叫阿妹喽。背后的家。我家呢？台湾啦。上海街啊。胜利了，叫啥子多啊？七角了，莫不吃香了？搞叫了，这个打了七角，对了，搞不摸 Facebook 了呀？不是上来？不是吗？压力大。Facebook 也要上大万里，上面的上亿，不是上的七二四招白一九七。七二四招白。招白一九七。招白一九七了。OK， 我赚到了。那些被动菜，你等到六月几交到六月那些，你都得交的。你被动菜先吃到的呢，你等到吃饱了，你被动菜吧。先吃了交完菜，你已经赚到了。我交啊。哎，你要交啊？背后的家。不哭了，省下去啊。什么？你要喝的多啊？你要好六月去交去了。哎，莫不接香了呢？都下香了。这个打了我去。啊？啊，这不莫不适当了。压力大。顺背顺。就下不老就顺机器了。哎，我赚到啊！这都 Facebook 呢？八股莫那件事了。小的梦了，OK， 你在这学到了，你学到报告，我们也为正在省工部，人家都好多要去交我那呀，人家都业主了，都学你到了，那也正在记录跟着你，你到行了，不干么家呢？干了，干了，有没对人家干呀？哎，我教啊，要啊，背后的家，向山去啊。要喝得多啊！要去交了呀！啊，莫不接受了呢？能够交了？我们没收到啊！要来加？省白省？就找不到了？着急？我下了？哎，我想到啊，没有？要叫我背后的家，不家了，离啥去啊？离不呀？要路要得多啊？要农难了，莫不吃香了啊？搞下乡，搞下乡啊？咱们人才的，这个到了，这个了啊？这个了？这个了？这个了？莫招呀？搞不莫不收到那边了？期末了 ，Facebook 呢？我那个喜欢我同学的。来吧，叶丽佳。高夏丽。莫讲了。高夏丽哦。高夏丽那了，啊，莫 Facebook 高夏丽呀。OK， 同学呢？同学到报告啊，我找到了。没回家没呢？有。叫了，上下去。谁去？谁去？你要喝得多啊？要几只鹅？几只鹅不呀？啊，莫不吃香了啊？能搞。能搞香。不跟他了，真搞的啊？跟他莫下，还是去到钱了。哎，有钱了。你老家我家呢？农纳。农纳了。啊，有钱啊？可不莫不吃到呢呀？不吗？要哪家？笋啊笋，七七就一百不老多就。
So awesome, chị chị. Chưa ý, bếp lão trọng chưa là. Ok, ủa chọn tao đấy. Nhớ mơ tụi nhiệt trong đó, bà cả mua nhá đấy à hả? Tao. Tao. Đây, ủa chào à. Nhớ lấy tụi nhiệt trong thân xanh đó là. Ủa tôi trẻ nên tao đấy, nhớ đó tao lúc giòn hổng na là chị cho đấy. Ủa chào tao mình đó. Nhớ cho à. Bê hôn đi cha. Good nong la. Good nong sang ya la. Nhớ lúc giòn thì tôi à. Nôn hay đó. Ồ, tôi đi cái thế à. Tôi tao chân hướng đó là. Bên nữa là có là gì thì chị là đi bỏ lại từ lúc này chị ta lại bây giờ có bấm một bếp sử tăng em nữa nhà lý cha sửng bếp sửng lâu chí bếp bếp gì gì đó ơ cho tao đấy nó sẽ tao có cả nhớ cho bê hôn đi cha cha nó ly lắm sáng hết chứ nè sáng đuôi nhau lúc giờ thì tôi à nàn nhau á lát sau là ô nhớ đi kia giờ à mình nói nè có mua bịch chích xong là có bói xong là ô đã tỏ chẳng hề mua chẳng nó mì vá có bố mua bế sụt tao nè mua là giờ đi chả sườn ó sườn chí chí đó chí trâu chí hai đơn đó hai cả tan thoát vậy hai cả tan thoát ok chọn tao đấy rồi bây giờ biết tụi mình nhờ anh trai nhớ cho sang đặt sau đấy cô yên chỉ lúc cái cầu đi kia nhớ cho bê hoa cha mình đó hoa cha đó xóa sáng hết chưa sáng hai là nhớ lúc giờ thì tôi à hậu chỉ chọn mua bịch xong là nên cầu lắm có bốn môn bé sập tao lắm mình đó chỉ là Facebook này hoa cha đó nhiệt cất tiền nhiệt cất tiền lắm giống xe đó giống xe tập có mua bịch xong là nên cầu xong bây giờ ok giờ lấy tiền nhiệt cho cái tù mùa đó là cô buồn chuyện nên học Facebook đấy nên tù Facebook giờ nhiệt cất tiền vậy ok giống xe tập có nó cho á nhớ cho bê hồ ly cha mình đó hồ cha đó ba đó sáng á chia sinh siêu nhau lúc giờ thì tôi à không lê đó nhau họ nói à một bên chơi xong là cái chiếc xong là một bên bên sập tao nè giờ đi cha số áo sườn chỉ trao sườn là chỉ áo chỉ xài gì đó ok lúc xe tập báo cáo đấy lúc chào nhớ cho bê hồ lê cha bắt cho sáng chi à sáng hai rồi nhớ lúc giờ tin tôi à nhớ mừng quen mừng quen là nhớ lúc giờ hồ cha nhớ bán đắt cả đó ồ chỉ tao một giờ đến lúc giờ nữa tôi tao chân nút nó là à tôi thay nút nút nó thế thay nút rồi là lúc chiến tập bắc anh ấy và tao chỉ lấy từ lúc đi à chỉ tao đi à chỉ tao đi đi tôi sợ nó là tôi nhớ học đi à tôi sợ đi mua lê ờ đơn đơn giờ sinh nhật nhất tỷ lắm nhất chỉ tao được khám một chế vào bây giờ sư tao nhá yêu nó nó cho bây giờ ok trong xe là có cả các mô vị chế xe là mới đâu nên cầu xong lắm chỉ cần đái là quá chi chỉ cần đái lắm trong xe đấy nhiệt tiết gì hôn đi cha nhà hôn chúa gì gì bây giờ các bố mô bớt sức tăng đấy mới đâu nhà đi cha sửa nó sửa chúa xa sửa sửa cho cha sửa gì ý ý xa ó đó ok giống xe giống xe tập bao cả nè bao cả giống xe nào tao ít tuần nữa à giống mất tuần nhật cho nó bao cả mua nhá mới đâu cả mà cả lắm giờ lấy tuần nhật cho biết tuần mùa nó là giờ tuần sai nó có sai này tao nè cho nên mua nhá này cả đi xin nó nè nhưng ba chị khỏi mua nhá này à ba lại
我叫啊，你奶奶我叫到没到？你说我没回来家。哎，你说我没回说呢。说啥去啊？省亚哦。说省亚呀。啊，要六十多没弄。要六十三十五多。三十五了？哦，你这个嘞，多多就弄到了啊。哦，多少那么？那么了？哎，莫不介绍了没弄？哇，搞装修吗？搞装修了。真简单了，我来去啊。真简单哦。简单了。啊，要白要六十多家。搬那些？搬布了？哎，用剪刀呢？搿布木没石头呢？木啦？呀，你家？木没石头哟，石木哦，石木。就啊，家一只笋笋招白。就家一只笋笋招白了？哎，用。OK， 用剪刀包个。哎，不错。有木多年？在这么年了不干呢哟？真是不多干年招是哦。没呀。你奶奶原来挺热闹，没等菜到了，都叫你摸鸭到呢。你带我转到啊？哎，杨总啊，背后你家没呢？嗯，杨总家后没相。没相，谁去啊？谁害了？谁害了？原来叫的多啊？有那边哦。那边？那哪叫的叫我家？有那小。那小了？用先到啊？你坐第几家呀？我第一家。啊。我到末的路啊，几到末了？末不就小了啊？哇，可不就啊？就小了，我们没收到呢。要你家？七七，我来了。啊，没来了，来嘛。七七一包找一几哦？七七一包找包几了？找一几？找一几了 ？OK， 我找呢。你家没呢？是啊。是啥子啊？城外。城外，你好地多啊？有龙龙虾。龙龙虾咯？哦，对，这里。对。你老家回家？啊？你龙龙虾，你老家回家？你我搬南航。南航不啦？啊，莫被接枪了没呢？我的狗鸡。那个接枪了？我莫被石头啊？我的。要你家？几只啦？被石头呢？要你家？没养母啊。好养啦。等不了了，等忙啊！等忙了，没要模样了啦。OK， 我叫他呢。哎，用剪刀包个。啊，买狐狸家。买狐狸呢？你省下去。省下了。要六幺的多啊。那小了，莫不就小了没了？感觉小了。啊，我们不是到呢。我们不安心。啊，要你家。左笋几招？笋招，老一老一了。啊 ，Facebook 呢？叫蒙亚。又写了？叫蒙亚。叫蒙亚的了。OK， 又写了，又写到报告。小电脑的。哎，我们要买顿菜，要到那个六角那小角的那点人招了，我都选得到呢。要一顿菜，老小点是六角的，不招啊。背后的家，给我省下去，省卡，省卡要好多啊，直接按下都叫好家，弄那了，好嘞，莫被接伤了啊，没搞伤啊，我莫哎，不要手动那边了，要你家，就一就老白，就白鸡了。哎，都签到呢，哎，我叫啊，哎，那怎么的呢？哎，背回家没呢？背包。什么猪？你家呢？猪家，他们老家是啊。包啥子啊？饼干。饼干，你老家得多啊？有七角。七角了？你老家好家七角呢？龙大了？莫被接上了啊？可接上了？
chị cần đó là chị cả chị cần đó là một mâm bánh sốt tôm nữa Facebook nè nhà lý cha bóc khá nó là bây giờ em đi lấy chim mua này đó giờ mua tôi nhiệt cho giờ giờ đi tôi nhiệt nó có ở Facebook là ok đó anh nhiệt nhất gì hỗ trợ nó hỗ trợ nó tăng khá đó ờ nó kiến tao nè tôi muốn nó là chỉ tao mới sập tao giờ giờ lấy thì họ nhiệt cho nó là tôi với lũ sập tao nó này chứ nè giờ mà bộ cả mua nhá nó giờ mới tôi nhiệt cho nè cả đó ờ lấy tao nè lấy tôi nhiệt cho nó tôi sáng này tao nè nó giấy tôi xài gì lũ kèn gạo đi hỗ trợ mới đó à đi kia nó nhớ cho mà bê hồ lý cha ba sẽ chi à sỉ lâu nhớ lúc giờ thì tôi à không lê là mua bịch chơi xong là rồi chơi xong là à chỉ cần đá lâu quá chi à chỉ cần đá là cũng mua bớt số to mới đó lấy mà giờ lý cha số áo sườn chi chi gì áo bếp lâu cháu gì đó à Facebook này giờ lấy cha lúc cháu đi nó lúc cháu đi nó ok cháu này lúc xé tập bóng cơ chip lau chi đó cha gì biết đó ok bây giờ Facebook này bây em cho tụi mình cái không em họ bây giờ em chụp gì à cái tụi Facebook này BK biết nói đó ok ok lúc xem đâu à chào nè